Okay mit ma'am. Although ada dagitoy dadto mga insidente nga na report nga haan nga nagbabawas ket antayong bot minonitor na kita ket naduktalan tayo nga nagbawas na actually baka dagitoy mo't complainant ket handa nga naawatan jay baka ti amuda ket pati succeeding kilometer ket mabawasan ti 1 peso. Oo. Succeeding kilometers, 2 pesos. Yes, ma'am. Oh, so DJ, how about Sir DJ Irisan? Adda iti ako lang matandaanan no anya nga purok DJ Irisan. Jay sigud kano nga 20 pesos, nagbalin nga 30 pesos. Ako amo no nalpason jay hearing na data. Mm. Oh, so ibig sabihin dita Irisan adda ti nag-complain duwa nga upat nga kaso. Yes, ma'am. Adati complaint tita ket nasulbardan sa ma'am. Oo. So, na-monitor yung mitlaing, sir, nuhusto amin nga dito palaing pamasahe, dito palaing irisan. Aglalo ngay dagiti complaint gamin kit DJ si Mobra iti first 4 kilometers. Yes, ma'am. Actually, DJ ti handa nga maawatan ti amuda siguro ket every kilometer, succeeding kilometer ket ma-discount anti 1 peso. Ket hanmut karot ta jay discount tayo lang ket jay first 4 kilometers. Oo, so talaga palang mataas lata ano tutuusin. Sir, may sapay nga complaint kita idi minsan nga daw mitlaing daytoy pala ang na-receive tayo maipapan nga DJ kuna di ba dati programa tata iti city government nga DJ panag sublida backload da ket bayaran iti city government. Dita kano Upper Quezon Hill ket no aldaw iti Sabado ken Domingo marigatan da kano nga agala iti dayti pala nga luganda nakapila ta hangko no adapay ba ti agsubli nga jeep dita? Actually, ma'am, na kwatayong lang nagita nga ba na ket adda gamin ti GC iti transport ti city of Baguio ken Benguet ket tita nga isisenda dagiti oras iti last trip da ken ti panagbiyahe da iti Rabii. So nga adda ije nga naka-indicate no 8:20 9 o'clock iti last trip da or 9:30 naka-indicate jay date ken time ije i-receive tayo nga dagiti pictures da. And then ada iti dagito yung kamang iti city engineering POSD nga ang monitor kadagita nga bibiyahe nga jeepneys tayo dita. Ada nga daras dito pala ay nga nagkomento kunana Bombo Irene no anya kuma iti napagmimitingan maipaskil kuma ije jeep tapno isu iti kitain ti pasaheros tapno amuda. Actually, ma'am, jay some hanmi gamin nga i-advise nga ag ipaskill that take advantage dagitoy kakadwa nga drivers. Kasi no makita tayo jay ikargada nga firmatrix nga temporary ket kamali ag take advantage da iso nga hanmi nga kayat nga ipaspaskill dagitoy ko. Okay, sir. No di pa masahe siguro. Okay lang nga maipaskil. Ngem na dagi jay sir, adi jay ngay oras iti last trip, iti daytoy pala ang terminal iti jeep. Baka mabalin mo't nga mismo nga ije terminal iti jeep maipaskil dayta tapno amuda no anya nga oras iti last trip da. Ayos ma'am, actually adda dagiti monitoring team tayo ditan. POSD City Engineering dagita timang sungbat dita. No talaga nga awan ti agsubsubli ka dagita jeepneys iti katsay nga oras ta siyempre adda dita nga imun-monitor dagito jeepneys tayo. Oo. Sir, base pa ilaing iti dito pa ilaing nagtutungtungan nyo iti city government anya nga oras kuma iti last trip? Actually until 10 o'clock ngam jay duma ket beyond 10 o'clock. Adamot jay duma nga 8 o'clock ket talaga nga awan pasaheros da pimanan. Oh, so sir, ngem adda dagiti terminal talaga nga 8 o'clock pa ilaing awandan. Yes, ma'am. Actually, adda nga jay duma nga babasit nga route tagi jay.
Oh, no kas day nga sir, DJ babasit nga dagita. Hambang nga naikan iti daytoy paylaing daytoy backload manipod iti gobyerno. Oray ba adda ti backload handa kayatin ti agsubli? Naikanda, actually, naikanda nga mabayag da nga, ano pa ikwakot nga makargaan da gito da mga jeepneys da piman. Nga, uray no agsublida, awan ti isublidan ijay barangay da nga pasahiros. Oo. So gapo iti dayta, handa no kwa nga agsubli kas day kadi? Actually, adati arrangement na mutag kita iti association, co-ops, or corporation, adati fleet management na dagita. Oo. So, dapat alam din ng ating mga pasaheros, tapnuhan damit nga ag-complain. Ayos ma'am, actually, no, dagito'y passengers tayo, constituents tayo kat maki-participate ta, no, adati iyayap ti barangay nga public consultation regarding dagito'y issues iti transportation kat makidengeg da kuma tapno tikas taket mailawlawag malawlawagan da ken adati concerns daket ma-addressan ijay. Lalo na dito pala yung last trip. Yes ma'am. Oo. Sir, malaksid dito pala yung within Baguio. Kumusta mo ti monitoring yo outside Baguio nga adda dagiti terminal da dito pala yung syudad iti Baguio. Kumusta ti monitoring yo kadagiti pamasahe da? Okay mit ma'am, iso nga no kwakot pa ipasabsabit mi. I-remind mi isuda regarding dagita nga fair adjustment. Iso nga dati bandang Trinidad ket amon monitor tayo dagita. Ket no adati may report nga as of now ket awan pa imot piman report nga hangain manugot. Oo. Yes, sir. Sir, iti agdama, dahil halos nagsublin, iti palaing dagiti estudyante tayo, kumusta tata iti mapaspasaran nyo, iti palaing panagbiyahe yo, iti agdama, nang nangruna no traffic, iti pagsasaritaan? When dito iti problema tayo, tani, although iparwar mi amin nga lugan, iti jeepneys tayo piman tapno lang tikas taket. Makiter tayo dagitoy passengers tayo karkaraw dagitoy students ken mga opisina. Agsasabay da amin ti morning. Ken agsasabay da mo iti afternoon nga rumor, maisabay dagitoy private cars tayo. Nga rumor ita kalsada iso nga no mamingsan adda jay time nga sobra ti traffic. Adamot jay time nga adda jay kalsada lang nawaya ken adamot tagi jay part iti kalsada tayo nga nailit. So marik na yun sir nga talaga nga oray dagiti private vehicles ket nagsublimiten? Ayos mo actually iti pailang bumababanti krudo ket narik namin daytan nga adun ti private cars nga umay dito ayan tayo. Sir, kas mangidadaulo iti transport sector nang nangruna kadagiti jeep. Anya nga iti mai-recommend mo iti city government tayo nga mayat kumang maaramid tapno oray kasano kaya maibsan iti palang na ilit nga taray iti trapiko dito syudad ti Baguio. Yes ma'am, actually da kami mutlaeng in our part iti jeepneys ket public utilities ket dayta tikit kitaan mi da syempre iti city engineering dagiti kadwa dita traffic management ket dawaton da mutlang dayta no ini ati ma-recommend mi ket isu dayta ti birbirukon mi no anya pa ti dagitoy maobserbaran mi isu ti ited mi kiniada for assessment. Ngem iti agdama, ta syempre pakaro manan diti palay nga nailet nga taray iti trapiko diti syudad iti Baguio. Anya di may sa kadagiti ti panagkuna yo ket makatulong tapnuhan launay nga mapasaran diti nailet nga taray iti trapiko. Yes ma'am, actually dito makikita mi ket jay coding dapat masuspend ti coding ken truck ban dayta ket kitaan tayo jay malimitaan ko man dagiti trucks ken no mabaling kumaket niya tawag tay jay dagiti cargo trucks delivery kit handa ko mga payagan iti rush hour no ang kumanga maisabsabay ka dagitoy public utilities tayo dagita tapno ti kalsada tayo ket nawaya.
Malagip ko, di ba, ada iti plano iti local government tayo, diti ibagbagadang smart mobility, no sa dino ka-partner dito iti Metro Pacific Tollway Corporation. Iti pa nagkunayo, base pa ilaing kadag iti plano da, mayat ba, diti pa ilaing proposal da? Depende ma'am no inya ijay nga proposal kasi ada je proposal da nga mayat met ada mo je proposal da nga medyo ang kami nga agree. Anya jeje proposal da, nga hanyo nga paboran. Kakaro je kunada nga je toll fee. Mm. Wen, je kunada nga di je ket panang alilaw lang, actually panang alilaw lang. Je kunada nga libre iti public utility jeepneys tayo. Ket siyempre, uray no ilibre da takot datayo mutlaang ti marigatan nita. Apan tumutlaang ti bulan kung taon pabayadon da tayo. DJ kunada nga haan nga umuneg diti palaing nga pinakasentro iti syudad no Raspar. Yes, Oo. ma'am. No umunig ka dita, agbayad ka kunadan sa toll fee iti magkano 200 or 250 pesos. Jay taxi ket to 50. Ken data yung residente ket siyempre no mamingsan usaran tayo ti private cars tayo. Ket agbayad iti no residente tayo kano ket libre ay ken mabibilang mo ti jay at the time nga no inusarmon jay no mamin-enum awanen. Oo. So DJ sa bagay idi impablaak da data ado dagiti simyag kunata yon. Madidata kunada nga proposal. Ayos ma'am, jay purpose na ket mayat piman no kita ante jay purpose na mayat. Oo. No tayo jay other side ket mas karkarkarot. Oo. No kitain tayo gamin ket talaga nga awan ti mayat nga sumrik dita aglalo no ibagada nga dati involved nga money. Manggarod ma'am, so narigat no dati involved. Oo. Ngem anya DJ kamayatan nga makitkita yung nga proposal da. Medyo nalipatakon jay ngam jay kamayatan mo't kipiman nga kwakot jay jay benefits nga in return iti community. So di jay na makitkita yung jay. So makatulong met ngem syempre ada ti positive ada ti negative na. Yes, ma'am. Oo. Yes, sir. Sir, baka adamot ta iti mensahem kadagiti amin nga commuters tayo. Ada lang tagdamdamag dito ikunada. Kaano-kano nga maisubli dito pailaing regular nga fare. Actually, ibabaga kon basta once nga nag 70 pesos data pasahe, 60 to 70 isubli tayo data regular fare nga dati. Okay. So at least at least idi kalman bimaban aya sir. Ti 3 pesos. Yes, namain tayo nga iti dayti masungad manen nga lawas bumaba. Gapo iti dayti palaing news nga nagkapyamuten kunada. Sapay la kumata tuloy-tuloy ti panakisardeng tigera di tapay laing midalis. Ungar ma'am sapay kumata bumaba pa tapno tikas takot isublit tayo